Durante e COVID crisis di e 3 lunanan ku a pasa, nos tabata será pa 3 luna kompleto. Pero awor ku poko poko nos a kuminsá habri bèk, anto nos ta habri tambe op afspraak. Dus si hende ke traha un sita personal òf si nos nan ke hasi tours den grupo pa muchanan tambe, nos tin aktividat. Pero tur esakinan ta ku un máksimo di 5 persona, anto op afspraak tambe. Anto awor ku naturalmente nos ta habri tur djabièrnè pa e Nieuwscafé. Aktividatnan di museum over het algemeen, si, ta pa tur hende. Anto e Nieuwscafé ta un debate ku nos ta organisá ku diferente doelgroep, diferente hende ku nos ta kombersá riba sierto tópikonan. E museum aki ta un tijdlijn, dus un liña di tempu, e ta nos tin ilustrashon, dus e ta uitgebeeld den ilustrashon, nos tin artefakto, anto nos tin e historia tambe di Karibe. Ke men no ta bai over di Boneiru kompleto, pero bo ta pasa eigenlijk for di 500 promé ku Cristo te ku 2005, bo ta wak eigenlijk un display di e desaroyo di Karibe. Riba e parti di históriko, anto riba e parti tambe di arkeologia. No ta bai hopi diep den e historia di kada isla di Karibe, pero gewoon e desaroyo arkeológiko for di ora e indjannan a yega Boneiru, anto despues kon nan sigui desaroyá nan mes akinan te ku awor aki, kon nan a desaroyá eigenlijk e islanan ku awor ku nos ta biba den un mundu moderno. Dus eigenlijk esei ta loke ku nos ta presentá den museum aki. Rena ta bon bini, anto mi ta kere ta un espasio hopi agradabel, nos atmosfera ta gewoon hopi trankil tambe. Por bin ku famia, anto tambe por hasi arrangement. Dus nos ta regel tambe, por ehèmpel, pa bo tin hapjes, kos di bebe, depende kiko bo ke. Nos trato ta hopi personal, dus rene por gewoon manda nos un app anto ora nos ta regel loke nan ke. Tambe por hasi uso di e locatie pa hasi bo mes aktividat tambe. Dus esei tambe ta posibel. Por manda nos message riba Facebook, nos tin un página di Facebook di Terramar Museum, anto einan tambe nan por manda WhatsApp ku ta bin outomátikamente serka nos. Dus gewoon via Facebook página bo tin kontakto ku nos e ora.